Bekkunore siddigol juju loge Changmar baledi hospana parjar gurinei mui badi guri ecche video bo hangodik hoda hobatte jangor. Prosonno thebo, se poredi uttoran thebo. Prosonnoan iyot lega age, "Did Buddha ask his followers to use only Pali?" Bhogoban Buddho hi pijor gocche ba hoye tar maniyegunore, mor dhormogan bana Pali hodadi ei akken goccho. Uttoran olode no, na, no hoi. The Buddha never instructed his followers to practice or teach the Dhamma only in Pali. Clear lega age iyot, Buddhoi honodin te no hoi tar maniyegunore tar dhormogan bana Pali hodadi tumi akken goccho ba sigeyo gurinei. Instead, se bodolit Buddho hi hoyede? He allowed and even encouraged monks to learn and teach in their own local languages so that everyone could understand the teachings deeply and correctly. Se bodoli te borongso hi hoyede? Ei bhikkhu songhore bej guri hoyede, borongso mane te encourage gocchede, mo dhormogan sikko aro sigeyo, tomar nijor nijor je local hoda age, se local hodalloi mo dhormogan sikko aro manjoreyo sigei diyo. Sokkene ole bekkune mane ei dhormor sikkegan gobir gurinei guri aro mane correctly bekkune jani paribak, hobor pebak. Te iyen source age, The Story from the Vinaya Pitaka, Sulabhagga, volume 33.1-ot clear lega age. During the Buddha's lifetime, Bhogoban Buddho jokke baji elo, sokke ghotona iyen, a group of monks, particularly the Yamaka, tara olode bile jama elak sigun, Buddho jibon iye jokke baji elo sokke ai, exact bile mane bhante. Se moddedi bej guri ole Yamaka, monks of Kosambi, Kosambi di mane Kosambi rejjot tara bhante elakke ai. Wanted to translate the Buddha's teachings into Chandas, Sanskrit or a Polish poetic language. Tara siyonde olode mane Buddho dhormogan ei Chandas bhajadi, mane sokke Chandas hoda gai, orthat Sanskrit hoda dile Bangla translate gotta gai Buddho dhormogan. Other monks disagreed. Onyo onyo aro je bhante elak siyune sen no manon. Saying that, hoyonde, the Dhamma should be learned and recited in the local dialects, Sakya Nirutya, used by ordinary people, so that it would be easier to understand. Aro ek dagi bhante elakke siyune bile hoyonde, dhormo ei hamakkai dinei guri nijor jar jar local hoda age, sei local dialect-oi local hodalloi sigena gom. Sokkene ole hobor pade sikke ucchu suguri ei hoyon Buddho jokke baji elo sokke ai. When the issue was brought to the Buddha, he replied, sei issue-an jokke nahi Buddho idu lungegoi, Buddho uttor dilo de. Anujanami bhikkhave sakaya niruttiya buddhavasanam pariyapunitum. Vinaya Pitaka Sulabhagga volume 33.1-ot singuri Buddho hoye. Orthat sen hoyede translation, monks, I allow the Buddha's words to be learned in one's own language. Mui tomare permission dongor hotte mane Buddhor sikkegani mane jar je nijor hodalloi sikkok, singuri mui tomare onumoti dongor. Accha, this was the Buddha's clear permission to use any language that helps people understand the Dhamma. Iyen olode Buddhor ekdom poriskar gurinei guri mane te permission dede hi je hono hodalloi dhormogan akken gorana, sanye guri judi ole manuchunor bujje dhormogan ucche obo. It shows that the essence of his teachings lies not in the language, but in understanding and practice. Te sene bujei di olode tar je sikkegan, ei mane mana hoda dibili noi, hodan ajole hodagan dole guri bujo puribo, aro se akke gora puribo. Te tar orthogan ami badi gurinei guri iyot buji pari di, Buddha never said the Dhamma must be preserved only in Pali. Accha, Buddho honodin te no hoide je dhormogan olode bana Pali hodadi ami preserve guribong ba akken guribong, singiri te no hoi. He encouraged teaching in one's own mother tongue for clearer understanding. Te manuchunore borong so ei utsaho dede, encourage gocchede olode tar sikkegani jar je ma baj age, ma bajjoi poriskar gurinei guri bujon para gurinei guri sigede na, aro akken gorana. The true Dhamma is beyond words. Sotto ekkan olode dhormo olode sikke dara. It is realized through wisdom, mindfulness and compassion. Ini do sedokkani video lamba obo bujo no dim. Ekko reference links age iyot. Vinaya Pitaka 16 bhag volume 33(1), Wisdom Library with full text, sottun mane full text pori pariba. 16 bhag Vinaya English translation sodo clear lega age, Access to Insight with here, a research article, Pali as the Language of the Dhamma, the Buddha's Preference for Vernacular Dialects over Sanskrit, academia.education, se website-ot sini detail lega age. Te ekku sodormo pran bab bei loge ma bon lok amar siri guribar age. Ei jabot hono ikko amar Changmai ami ejo siri no guri ei Buddho dhormogan akken goranar bachanor hoidene. Ami do ei jabot bana ami Pali language-oi, mane Pali hodaloi ami bana blindly no bujje bade, no sunye bade, bana sroddha goro, sroddha goro, sroddha goro, bicchejjo, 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 bana sendoi ami dhormogan akken guri ejir. Nobotacchattun dhurinei puro sej doge olode godo amar Pali hodadi ami guri. Judiyo se mane Buddho amolot elo, thik sanye gurinei guri mane ecche Christian dhormo, Hindu dhormo, ecche docche aro onyo dhormo ai. Jemon Christian dhormo judi ami sele mane Jews hoda ba prottom mane Jisu Kristo je hodalloi te dhormogan te mane pittimit sorei di. Thik sanye gurinei guri sei bachan noi kuno gotton. Ar dhormogan je je jado idu jeye sei jador bacchoi kuno ta dhormogan gotton. Sanye senotte gurinei dole gurinei guri ta dhormogan pittimit buji paron. Emon bujon ekkore hanonne. Ami do Buddhist, ami Buddhist ole ami ejo ikko Chakma Buddhist mui ejo dhormanotte mui sogo pani pelade mui no degong. Hanne, hanne ejo no degong. Hintu onyanyo dhormot emon dhormo tara bicches goron, hitte bicches goron bujon de. Bujile sokkene gai gai aro bej digun sroddha bicches jagi udi. To homne ami Changma Buddhist-un. Hissu no bujje bade bana bicches channoyo dhormogan to pali ejir. Ar judi dole guri nijor Changma jador ma baje judi ai, judi akken guri pedong, hoi pedong, sokke hi olun? Sokke do manuchun sangadik dhormo loi serious olakkun. Senotte bilinei ama Chakma Buddho somajot e jabot ikkoyo dhormo di serious mui no degong. Dhormo loi serious obore sokke te ama sidu gom feedback ejede. Ama Changma somajor moddhe ektal mane regret goron, tara jibonot bile ektal dan gocchon, tara jibonot bile ektal kusol kormo gocchon, hissu phol nei, je nei se nei, je gorib, hissu Buddho dhormor hono ekkan mane ei hono hissu ekkan sanye power nei nahi, indi guri ekku hoito sere sere ekku bappon. Te senotteyo mane hocche ama Changma jattun ami dhormo bibhagor. Judiyo pittimit hi nang hoide ei ekkan dhormo, noi, ikko jade ektal dhormo loi paribar odhikar theleyo, siyen do ekkan mane constitution-o hoda. Hintu dole guri jado bidiredi judi mane babi sele, ikko jat judi dhormo dibak ole ektal problem oi. Jemon ecche Chakmagun ami hi agi, Muslim agi, Chakma Hindu agi, Chakma Christian agi, Chakma Buddhist agi. Te ekku jador hoide, jador hoide na judi hole ekkan temmang guribatte ole. Hoda tara judi church-ot judi mane Chakma jador temmang guri dagonne oi, sokke do Buddhist Chakma, Hindu Chakma, Muslim Chakmagun tara jebak no sebak. Te Buddhist Chakmagune judi mane Chakma jador te mane ekkan gor banney temmang judi ami dagi di oi, sokke do onyo onyo dhormo manonne Chakmagun no jebak. Tar mane big problem noi, iyen ekkan amar oyede ekko Chakmagunor. Senotte ejo somoy age, somoy thakke ado, jul thakke gado, jara jara geni guni ago, Pali hodattun Changma hodadi dole gurinei guri mane bangine bangi Nomotachattun guri sej doge, jeni nahi amar rituals age, main rituals, especially mane Panchashil, iyeni mane girihigunotte mane Changma hodadi guri dena sangadik gom age. Positively bappo mo hodagan, negatively babile se jatto toledi poron, negative noi, positive hoda mui hongor, reference dinei mui hongor. Bhogoban Buddho no hoi ta dhormogan bana Pali hodadi akken goccho. Bhogoban Buddho clear hoye ta dhormogan manuchchune buji paron para. Je jidu je jade ta dhormogan manon, se jador hodalloi sige dogoi, se jador hodalloi akken goccho gurinei guri. Proof age, pitogot lega age, Binoy pitogot, 16 bhaggat lega age, clear gurinei guri. Evidence sara mui hoda no hong. Senotte amar sei bhuloni pijedi amar hi age, seni amar sa puribo. Bana Buddhist amar mane pele pele jinganiyen amar hade gele goi no obo. Ejo somoy age, senotte ami dhormogan dole guri manuchchunore ami bujei di no parir. Onyo onyo Buddhist-une tara nijor jattune hoda bad dinei onyo judo jadore tara dhormo dedon. Ami Changmaun sokke onyo jadore dhormo sigei dibong, amar nijor Changma unore ami dhormo ami bujei di no parir. Te no parir, amar language problem. Bana bicchecchannoi ami agi, sroddha goro, bana sroddha goro. Bana sroddha loi no obo. Bhogoban Buddho hoye blind faith-ottun durot thago. Blind faith-ottun durot thago. Te senotte iyen ekkan blind faith. Karon ami no buji, no bujje bade ami bana akken guritte, manitte Buddho dhormogan. Te se blind faith-ottun ami durot thenei nijor Changma jador majedi amar Buddho dhormogan akken guri translate ektal gocchon, hintu ejo akkengot no eje. Akkengot ebatte ikkunu hona initiative lobo, siyen baba porette. Dayok songhottun initiative loba, nahi bhikkhu songhottun initiative loba. Ikkunu hoda hoide olode positive age, negative age. Te senotte negative babile ami Changmaun jonommo toledi jebong. Iyen universal truth, mui uju hoda hong, pittimit je dhormoani nijor jador bacche akken gotton, se dhormoani pittimit maniye bej. Se dhormoani pittimit maniye bej. Ami bana hole no obo. Mane bojong tara no bujon, tara senotte sindi jeyon de ai. Bana sini hoi tale no obo, bujje dibe je no obo. Behind the scene hono ekkan karon thai. Jeguno film-ot pijedi pordaganot ajol ghotonan thai de. Film-ot do tara gocchon gocchon. Amaro sanye amar Changmaunor moddhe ecche ami divide or. Dhormo di divide ole se jatto pittimit hono hissu ekkan development-o ham guribar nei. Karon ikko jat dhormo di judo, amar platform-un judo, platform-un judi amar judo ole, honodin ekkan mane mutual understanding aro concrete discussion lonei loi amar positive decision lode ektal agatte, ektal agatte ejo somoy age. Senotte amar dhormogan pittimit hono ekko jat develop obatte sele, hono ekko jat ekko hi nang hoide unity obatte sele ekmatro religious place. Amar religious place olode amar temple, bihara. Te se biharat ami bek Changmaun ami thuge no parir, ikko thuge no parir, aro bek thuge no paribong. Jara jara dhormoan no bujon, sigun bek nigili jebakke amattun. Ami iyen hole no obo, bojongun jadokkoi. Are manuj si bojong, nijo jat, sikkure do. Tara hitte jadon se cause-an karonan toba puribo. Bekkun hono sedok bipodot purineyo noi. Bekkun hono sedok lubeyo noi. Ek dagi gom gomo hinade gom gom Changmayo onyo dhormot jadon do. Sini amar Buddho do hoye moitri, koruna, mudita, upekka. Amar sini tha puribo do. Sigunore amar hojpa puribo. Tara jiyonde sennoi tarare ami bad dile no obo do, jadottun pele no paribo. Je dhormo do, bek dhormani gom songsarot ajol olode ale jananagan, atte moronagan. Mui dole guri observe guri sang, jara jara nahi ama Changma onyo dhormottun, Buddho dhormottun onyo dhormot jeyon. Prai je percentage bek gurinei guri gome je agondoi, gome je mane paladondoi. Te hitte paladondoi? Changma jador bajadi peyondoi de se dhormogan. Buddho dhormottun je ekkan nuo dhormo tara peyon, se nuo dhormogan tara buji pacchon oide. Buji pacchon doi hine serious oyon, ikko iri no patton ar. Serious oyon, iri no patton ar. Dhormo olode buji paiye sangadik bebar, ekko power dhormo. Bana sroddha se soman je ham no de. Aro bek mane sroddha ejede olode judi manuchchune buji paron de oi. Ei video bo jai sai guri seyo, gobin guri babi seyo, bottoman ami hinade neglect guri Changma Buddhist-une, hocche de Chinese Buddhist-une, majority je tara mane China hodadi goron. Hocche Thai Buddhist-une, judiyo hoi ekkani iye hiyongot mane di ekkena Pali use golleyo, hintu majority je Thai hodadi tara use goron. Hocche Sri Lanka, hocche jemon hinade Burma, Burmese ba Mogo hodadi tara gotton. Thik sanye gurinei guri bek guri ami hinai diye agedi Changma Buddhist-un ami okkore ejo mane paliye noi agi. Te sutro mono buri de ami no se bade mangi di paribong nahi? Sutro do hinade mono buri. Ecche mui mono borang, ede mono borai, ode mono borai. Ba tumi monot boro ba ami monot borei. Dole guri no seye bade, ekkena hona no pacche bade, mangi di paribong ni ekkena, hona di mangi di no paribong. Karon no buji. Senotte borongso nijor jador ma bajadi je dhormoan banan, se dhormoan pittimit bek guri manon, se dhormoanore sot pan, se dhormoanore hoj pan, se dhormoan eri no paron, ek guroni dokke oide, okkore guroni dokke oide, emon bujon, di guni guri bujon, okkore hanon doi jeredi. Senotte amaro sanye guri guri dol sinde guri guri, uju sinde, negative noi, positive sinde lonei loi ham gora puribo. Sokke ama Changma jatto dhormo di ek ole bek hittedi ami ek obong. Iyen universal truth, songsaror sotto, bekku suk thakko.